Sompinagar Bidhan Sabha bisingni Tipra Mothani joto leaders rok kuthumwi kaisa decision mana laikha. Chwng tini bubagra eba Tipra Mothani wngwi batainai rokni list khnamani bisingtwi chwng belai kheno kha rwjak, belai kheno bwkha tongthok lailiya. 41 Ompinagar bisingni wngwi. Tamoni hwnba 41 Ompinagar bisingni chukjak tongo. Agi si chukya, borok rok gosiwi mano phiya tabok kwbang kuk borok no porejak, sijak, nukjak. Hai phano si tini phatarni borok, 41 Ompini phatarni borok no tini bataina bagwi eba candidate chongwi rohorjakmani, abono chwng kitsa phano gosiwi manliya, yachagwi manliya, chwng simiya. Chwng sai mano, yaphangni simi chwng Tipra Mothao samung khai phaimani bagwi chwng sai mano, chini public, chini voters rok twmano san, ba borok twmano muchuk, abo chwng kaham khe sai manwino. Tini chini voters rokni kokno chwng tini oroni bo release khainani nangkha, salainani nangkha. Chwng tinini main mudda hwnkhe omo se, a phatarni tini list saklaijakmani o list no chwng kitsa phano gosiwi manya. Aboni bagwi chwng tabok kora, chwng yapri nana naiwi tongo. Chwng chini chwngno bubagrani mwng bai khaiwi chwng haini hai chini bisingni no khaiwi chwng nomination rwnai tei kwplai wngnai, kwplai wngmani bisingtwi chwng bubagra bai khaiwi nai. Haini bagwi chwng bubagrano bo koibo, kisa wansukmani bisingtwi omo khoroksa personal ba bektigoto kaisa team ni interest ni bagwi ya. Omo joto 41 Ompinagar Bidhan Sabha bisingni joto voters rokni bagwi kisa wansugwi borokni muchukmani ba borokni bwkhani kokno kisa khwnawi o release wngmani o list no kisa correction eba rectification khainani wngthung hwnwi ang bubagrano koijao. Tei oro 41 Ompinagar bisingni voter ni eba o leader ni bisingni no ronani wngthung hwnwi bo koijao bubagrano. Haini bagwi chwng yaphango decision nawi, ground report nawi no chwng yaphango resolution bo rojak tei list bo chwng rojak. Haini bagwi bubagrano koibo a list ni bisingo no khainani wngthung, wngya khe chwng simiya, voter rok bo haino kha dulaijak, o voter ni kokno no chwng tini sa swmai laimani bisingtwi tini tabok press o chwng release khainani ma thangkha.